Türkiye'deki özellikle Çerkez gençlerimize tekrar söylemek istiyorum. Buraya gelip üniversite okusunlar. Burayı görsünler. Sınavda hem yazılı hem de sözlü oluyor. Bizzat yani kamera karşısında yapılıyor sınavınız. Türkiye'de yaşamak ister miydin peki? İsterim ben. İster misin? Orada ben gittiğimde orada biraz kendimi iyi hissettim. Kendin ülken gibi öyle hissettim. Size süresiz ikamet hakkı tanıyan bir oturum izni. Ben de şu an VNC ile burada yaşıyorum zaten. Orası bir mağazaymış ve şu yan taraf görmüş olduğunuz bu bina bira fabrikası. Herkese günaydın, sevgiler, saygılar, selamlar arkadaşlar. Maykop'tayız. Böyle güzel bir Ekim sonbahar sabahına uyandık arkadaşlar. Maykop'tayız. Çünkü ben Maykop'ta kayıtlıyım ve buraya bazı döküman işlerimi, oturma iznimle ilgili bazı işleri tamamlamak üzere geldim. Yani her sene bir vergi ödüyorum. Arkadaşlar, Maykop Rusya'nın güneybatısında yer alıyor. Türkiye'den haritaya baktığınızda Karadeniz'in karşı kıyısında, Kafkas Dağları eteklerinde, Belaya Nehri'nin kenarında. Bakın sokaklarda böyle sarıya, işte yeşilin her tonuna büründü sonbaharın gelmesiyle. Şimdi tabi bilmeyenler için yerini bir kere daha hatırlatmak istedim Maykop'un. Maykop küçük de bir şehir arkadaşlar. Ortalama olarak nüfusu yani 140 bin kişi diyebiliriz. Nüfusun çoğunluğunu da %70 oranında Ruslar, %30 oranında ise Adigeler, Çerkezler oluşturuyor. Maykop küçük fakat aynı zamanda da önemli ve güzel bir şehir arkadaşlar. Adige Cumhuriyeti'nde baş şehri. Bir videonun başındayken de henüz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bugünkü videodaysa arkadaşlar ben size genel anlamda Rusya'da yaşam nasıldır? İşte fiyatlar, oturum izni, burada işler, meslekler, maaşlar ve bununla ilgili daha birçok bilmeniz gereken ya da Rusya ile ilgili merak edilen bilgileri sizlerle paylaşıyor olacağım. Tabii bunları anlatırken de arkadaşlar size şehrin gezilecek, görülecek yerlerini de göstereceğim. Arkadaşlar şimdi bira fabrikasının yanına geldim. Burası Maykop'un sanırsam Rus İmparatorluğu zamanında yapılmış olan yerlerinden bir tanesi. Şu an altında bir kafeterya var. Şu gördüğünüz yerde. Tabii Maykop böyle çok hani gezilecek, görülecek yerleri fazla olan bir yer değil şehir içerisinde. Bir şehir merkezi var. Adige Cumhuriyeti'nde gezebileceğiniz çok yer var. Dağlar özellikle gerçekten muazzam. Yani benim de gitmiş olduğum videolarım da var kanalda eğer. İsterseniz onları da izleyebilirsiniz. Böyle alt tarafında da arkadaşlar söylediğim gibi kafeterya ve mağazası var. Maykop'un da kendine özgü bir birası var yani. Şimdi mağazaya bir bakmak istiyorum. Arkadaşlar bakın böyle kamyonlarla taşıyorlardı herhalde Sovyetler zamanında. Bu varil, bira varili. Bu da kvass. Arabayı da şöyle göstermek istiyorum ön tarafından da çünkü gerçekten de çok sevimli, güzel bir araba. Burası bir nevi müze gibi. İşte Maykopskoye Piva. Eski hali de şurası 1882'de kurulmuş bakın. Şu. Görüyorsunuz böyle de yine eski bir motor var. Herhalde 1950'li yıllardan falan kalmadır diye düşünüyorum. İzin verirlerse bu içeriği de size bir göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar burada üretilen craft beer. Çok bira çeşidi var. Burada işte gelip böyle istiyorsanız hediyelikler alabiliyorsunuz. Böyle bira bardakları falan gibi. Ya da çerezler, merezler işte alışveriş yapabileceğiniz bir yer. Biranın her türlüsü var arkadaşlar. Şöyle bakın. Limonat, Maykovski limonatmış. Onlar limonata. Ve birçok içecek alabiliyorsunuz. Ben de şuradan bir su alayım bari ya. Böyle tabi yiyebileceğiniz işte peynirler falan da var. Adige yani Maykop ve Adige Cumhuriyeti peynirleriyle de ünlü. Öyle kuru etler, balıklar işte birayla birlikte
yenilebilecek şeyleri de satıyorlar arkadaşlar burada. Orası bir mağazaymış ve şu yan taraf görmüş olduğunuz bu bina bira fabrikası. Burada ürettikleri biraları, craft biraları, klasik biraları o mağazada satıyorlarmış. Buraya da gelmişken sizlere de göstereyim istedim tabi. Benim Maykop'ta bulunmamın nedeni ise her yıl oturma iznim için burada bir vergi ödemem gerekiyor. O vergiyi ödedim. Onunla ilgili geldim buraya. Eğer Rusya'ya yerleşmek istiyorsanız zaten sizlerin de oturum izni almanız gerekiyor. Yani yaşamak istiyorsanız burada. 2025 yılı itibariyle iki çeşit oturum izni var arkadaşlar. Birincisi RVP, ikincisi ise VNJ. Daha doğrusu 3 çeşit, bir de VKS var. Bunların hepsini şimdi size tek tek açıklayayım. RVP kısaca geçici oturum izni, VNJ ise kalıcı oturum izni ve VKS ise yüksek vasıflı uzman statüsündeki kişiler için verilen oturum izni. RVP geçici oturum izni arkadaşlar. Yani VNJ almak isteyenler için ilk adım diyebiliriz. VNJ ise kalıcı oturum izni. Burada size süresiz ikamet hakkı tanıyan bir oturum izni. Ben de şu an VNJ ile burada yaşıyorum zaten. Ve bu oturum izinlerini almak için haliyle Rusya'da yaşamanız gerekiyor. RVP'ye başvurulabilir, bilirsiniz. Ardındansa zaten 2 sene burada yaşadıktan sonra VNJ'ye, yani kalıcı oturum iznine başvurabiliyorsunuz. Burada asıl temel şartlar biyometrik ve tıbbi muayene zorluğu oluyor. Giriş tarihinden itibaren 30 gün içerisinde zorunlu parmak izi kaydı, fotoğraflandırma ve tıbbi muayeneden geçmenizi istiyor Rusya Federasyonu. Konuyla ilgili söylenecek diğer önemli bir şeyse arkadaşlar, Rusça yeterliliğinizin olması gerekiyor. Yani belli bir seviyede, yanılmıyorsam A1 seviyesinde olması gerekiyor. Kendinizi ifade edebilmeniz lazım. RVP yani geçici oturum izni almak için. Sınavda hem yazılı hem de sözlü oluyor. Bizzat yani kamera karşısında yapılıyor sınavınız. O yüzden buna hazırlanmanız gerekiyor. Ki bence bu aslında doğru ve güzel de bir uygulama. Çünkü eğer bir ülkeye gidiyorsan, orada yaşıyorsan ilk önce oranın dilini öğrenmek zorundasın. Bence bu Türkiye'de de zorunlu olması gereken bir şey yani. Eğer oturum izni veriyorsak birilerine kesinlikle Türkçeyi belli seviyede konuşuyor olmaları gerekir. Maykop'ta hala bu eski minibüsleri de kullanıyorlar. Şu sarı minibüslerle de dolmuşları yapıyorlar. Burası da pazar bölgesi. Şimdi orayı göstermek istiyordum aslında size biraz. Mandalin 150 ruble. Yine hurmalar. Evet, genelde fiyatlar böyle. 1 lira 2 ruble arkadaşlar halen. Burada bir pazar var, sokak pazarı. Orayı çekeceğim. Tabi izin verirlerse, isterlerse sizlere orayı da kısaca göstereceğim. Böyle en azından burada fiyatlar, yaşam nasıl bunu görmek açısından. Pazar burası arkadaşlar. Centralny Rınak yazıyor şurada. Görüyorsunuz. Ve şu tarafta dışarıda bir tekstil pazarı var. İçerisi de daha fazla gıda pazarı. Tabii şimdi söyledim ya, izin alacağım. Çünkü burada izin almazsanız insanlar işte ne bileyim şikayet ediyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Arkadaşlar pazara girer girmez hemen burada peynirci var. Zaten Adige'nin, Maykop'un peynirleri ünlü. Şöyle Tvorog bizdeki ekşimek peynirine benziyor şu. Burada da yine çeşitli Adige peynirleri var. Şu Suluguni kilosu 580 ruble. Bu da Adige peyniri 520 ruble. 600 ruble yine Suluguni bu. Çok güzel bir peynir. Şöyle şu tarafta da ablanın daha fazla böyle tütsülenmiş füme peynirleri var. Füme peyniri de arkadaşlar benim bildiğim dünyanın ilk füme peyniri Adige Cumhuriyeti'nde yapılmış. Yani binlerce yıl önce füme peyniri kavramı Adigelerden, Çerkezlerden çıkmış yani. Şimdi şuradan bir poğaça aldım arkadaşlar. Sabah kahvaltımı böyle yapayım istiyorum. Burada da Özbek abiler Özbek ekmeği ve şeyler yapıyorlar. Ne kadar abi bu? Skolka stoyt? 150 150 rubleymiş bu da. Özbek tandırnan değil mi bu? Evet, burada Özbek ekmek yapıyorlar tandırda. Ve tabii şeyler de yapıyorlar. Poğaçalar falan aldım. Bak. İstanbul'da da var bu. İstanbul'da da var, evet. Arkadaşlar burada aslında bir kafeleri de varmış bu
Türk arkadaşlarım aslen Hemşinliler ve buraya gelmişler 1944 zamanında. Yani oradan Türkiye'den Kırgızistan'a, Kazakistan'a gitmişler ve şimdi buraya gelmişler. Burada da böyle güzel bir kafeleri var. Özbek mutfağı yapıyorlar. Şimdi ben de gelmişken burada yemeğimi yiyeyim dedim. Burada mekanın sahibi kardeşimiz geldi ve kendisiyle de birazcık söyleşi yapmak istiyorum. Hem buradaki hayatı görmek, öğrenmek açısından, sizlere göstermek açısından. İlk olarak ismin nedir? Dursun. Dursun, çok memnun oldum. Ben de Selçuk. Türkiye'den geliyorum. Şimdi sen Maykop'ta yaşıyorsun değil mi? 7 senedir burada 7 yaşıyoruz. senedir burada yaşıyorsun. Peki Türkçeyi nereden biliyorsun? İlk bunu anlatır mısın? Türkçe Kırgızistan'da Kırgız Türk Lise bitirdim ben. Türk Lisesi bitirdin. Siz kendiniz peki Türk müsünüz? Biz hemşirliyiz. Hemşinli derken yani Rize hemşinli. Değil mi? Rize'de. Hopa diyebiliriz. Hopa hemşirli. Ha, hemşinlisiniz, tamam. Farklı bir diliniz var o zaman, doğru mu anladım? Dinimiz Dil. dil evet var. Türkçe konuşuyorsun ve hemşince mi konuşuyorsun? Hemşince konuşuyoruz biz. Dilimiz kaybetmedik. Kaybetmediniz, güzel. Kültürünüzü de yaşatıyorsun. Yaşatıyoruz. Evet. Tamam, peki bu dükkan senin. Bizim Biz aile dükkanı yani. aile dükkanı çalışıyoruz burada. Peki şeyi sormak istiyorum, burada yaşam nasıl? Biraz zor. Hangi açılardan mesela? Millet şeyleriyle biraz zor. Yani Anladım. Yani prosedürler falan zor. prosedürler biraz zor. Biraz zor. Şimdi ya, savaşta oluyor. Biraz yaşam zor oldu. Zor oldu. Peki Her burada- şey pahalı oldu. onu soracaktım. Fiyatlar nasıl? Fiyatlar büyük oldu. Fiyatlar arttı değil mi? Arttı evet. Sizin için de maliyetler arttı. Ya, arttı. 4 sene önce yani bizde ekmek var. Onu 30 manattan satıyorduk. Aleykümselam. Şimdi 50 manattan satıyoruz. 50 manattan. Yani çok fiyat. Peki genelde pazarda falan fiyatlar nasıl arttı mı? Pazarda da arttı. Pazarda dükkanın kirası 3 sene önce 30 bindi. Şimdi 60'a kaldı. 2 katı oldu. 2 kat oldu. Ki hazır seni yakalamışken ben sorularımı soruyorum o zaman. Tamam sağ ol. Burada ev kira fiyatları nasıl? Ev kiralamak istersen mesela. Ev kiralamak isterseniz 3 sene önce 10 bindi bir oda. Şimdi 30 bin. Yani onlar da oldu. Merkezde mi peki buralarda? Merkezde evet. Merkezde. 30 bin oldu bir oda. 30 bin Aynen. oldu. 25, 30. Türk lirasıyla 15 bin lira falan. Evet, artmış. İstanbul gibi olmuş. Ya evet. Öyle. Siz peki hiç Türkiye'de oldun mu kardeşim? Geldin mi? Ben Türkiye'ye? oldum evet. İstanbul'da oldum. Ya ben arabada gittim. Arabayla gittim arkadaşımla. Sevdin mi peki? Ya Türkiye'yi? çok sevdim. Sevdin değil mi? Ya buradan Marmaris'e kadar gittim ben. Oo, çok güzel yol yapmışsın. Ankara'da oldum. Her bir şehre gezdik biz. Kopa'da 2 gün durduk. Orada biz gittiğimizde oldu, festival oldu. Oraya da geldik. Ya çok güzel. Bir 20 gün gezdik arabayla. Buradan Türkiye'yi nasıl buldun? Ne zaman gittin? Ya 2 sene oldu. Fiyatlar nasıldı iki tarafı kıyasladığında? Türkiye mi daha pahalıydı yoksa Rusya mı? Ya burada pahalı. Burası daha mı pahalı? Evet. Orada sadece benzin pahalı. Şu an bize de orada fiyatlar yüksek geliyor yani. Yani biz gittiğimizde dolarla lira olmuştu. Yani fiyatlar biraz ucuzdu. Burada pahalıydı. Burada gezdik, yedik, içtik ya. Güzel. Orada o şeyler pahalı değil. Burada peki evli misin? Çoluk çocuk var mı? Evliyim, 3 çocuğum var. Çocuğun kaç yaşındasın ya? Genç duruyorsun. 35. 35 doğru olur. Peki soracağım. Çocukların eğitimi nasıl burada? Yani Sadik'e gidiyorlar. Kreşe Gidiyorlar, gidiyorlar. okula gidiyorlar. Okula gidiyor. Peki para ödüyor musunuz okullar için? Yok, ödemiyoruz. Devlet okulu yani. Evet. Peki son olarak Türkiye'ye ne söylemek istersin? Yani söyleyeyim, selam söyleyeyim. Türkiye'de yaşamak ister miydin peki? İsterim ben. İster misin? Orada ben gittiğimde orada biraz kendimi iyi hissettim. İyisin. Evet. Orada yani kendin ülken gibi öyle hissettim. Güzel bir şey. Çok teşekkür ediyorum. Öğle yemeğimi de burada yemeye karar verdim. Daha doğrusu Dursun kardeşimiz ve buradaki abiler ablalar sağ olsunlar. Yemek de bari dediler, ikram ettiler yani. Şöyle de bir Özbek pilavı geldi. Ustalar da bu arada Özbekistan'dan getirmiş
dursun. Bak şöyle etli. Bu Elmas teyze, bu yumurta ne yumurtası? Piripolka, bıldırcın. Bıldırcın, evet, bıldırcın yumurtasıyla geliyor. Şöyle de bir salata geldi. Ben şimdi bunları bir yiyeyim, afiyet olsun bakalım. Çayım da böyle bir çaydanlıkta geldi, baksanıza. Burası arkadaşlar böyle her şeyin satıldığı bir pazar. Gördüğünüz gibi turşular var, salatalık turşusu, biber turşusu. Здравствуйте. Как ваши дела? Все хорошо? Как жизнь здесь? Майкопе? Да. Везде хорошо. Везде хорошо, да? Цены как? Цены? Подорожался или... Не знаю. Пока все так же, как и было. Вы откуда приехали? Из Турции. Да. А у вас там Вы дорого, очень да? красивая. Спасибо большое. У вас там дорого, да? Бензин дорогой, говорят. Очень, очень. Бензин. Тут еще по-божески, да? Да. Вы отдыхать приехали? Я живу в Россию, в Краснодаре, ну, отдыхаю все, путешествую всю Россию, да. Покажу, как люди живут, какие цены здесь. Вот так. Что-нибудь скажите про Турцию? Не знаю, сериалы нравятся. Вот, мы все Да. смотрели, да? Все смотрели? Особенно вот это Ханде Эрчел вообще бомба. О, какой парень вам больше нравится? Да, турецкий. Керем Бурсин. Керем Бурсин, да? Не только мне, всем. Всем, да? Это говяжий. Да, говядина. Сколько стоит 1 килограмм? Килограмм стоит 880, 680. Что еще тебе сказать? Evet. 850, 750 антрикотики. Привет еще раз. Хорошо, еще раз привет большой передай. Приезжайте за покупкой только. Да, За покупкой только приезжайте. С большими деньгами. У нас денег мало очень адыгеи. Пенсия конечно. маленькая. Сейчас да. я скажу. Пенсия маленькая, зарплата Сколько пенсия маленькая. один Пенсия месяц? у меня всю жизнь работает 14 тысяч всего. 14 Да, тысяч 14 тысяч. месяца. Да. Ага, И и все в аптеке оставляю. Ножки, понятно. ручки болят. Видишь, какие у меня ручки худые. Как вас зовут? Меня зовут Фатимет Бусовна. Вы Адиге или Адыгейка, натуральная адыгейка. Адыгейка? Натуральная, да. И папа, и мама адыгейцы. Можно что-нибудь сказать Что? по-адыгейски? По-адыгейски. Турцию. В Турцию сказать? Да. Я люблю с Турции всех людей. Обожаю. Адыгейский? Ты физотар зачали. Затеми саджан дахар физок факако. Жащи махи факако, мы вам очень рады. Факабжагаха. Вообще. Вапсау. Зачали тхандихатсу. Arkadaşlar ablaları gördünüz çok. Vallahi buradan candanlar ve diyorlar ki gelin bize alışveriş yapın. Buraları gezin görün. Abla da paramız yok dedi. Gelin alışveriş yapın diyor yani. Здравствуйте. Сколько стоит мясо? Это 750. 750. 650. Говяжий, да, это все? Угу. Мякоть 850. 750. Bu da 850. Hı hı. Evet, en pahalısı 850 ruble arkadaşlar. Yani 425 lira burada etin. Спасибо вам большое. Я из Турции. Что-нибудь скажите Турцию. Привет, Стамбулу! Турцию любим. Привет. Привет, Стамбулу. Мы вас наши друзья. Мы тоже любим Россию. Спасибо вам большое. Спасибо, счастливо. Вы Адыгей тоже, Черкес, да? Адыгей, да? У нас тоже в Турции есть 5 миллионов адыгов. Да, знаете, да? У вас курды есть? Курды тоже есть. Курды тоже есть, курд есть, много тоже есть. Вы курды? Я курдянка, да. Да, курдянка. Здесь живут курды тоже? Они нас атаковали. Да? Как вас зовут? Алмаз. Almat. Aha. Очень приятно. Спасибо вам большое. Burada da böyle yine peynirler falan satıyorlar. Peynirler, Adige peynirleri. Saide abla satıyor. O da bir Çerkez ve bana bir Привет клиентам ко мне. Всем привет. bütün herkes bana gelin diyor bak. Da, teper сколько стоит
сыр. Это адыгейский, да? У меня недешево, Недешево. но натуральное, не Ага. порошковое. Abla diyor ki bendekiler naturaldir. Yani süt tozuyla yapılmaz. 800 ruble kilosuymuş. 800 ruble. Вы Evet. попробуйте и все отсюда. Da ya budu. Spasiba вам большое. Да, Sucuklar bunlar da. Kalbasa почем kilogram? Вот это, например. 1200, 1200 rubleymiş onun kilosu. Evet, böyle enteresan güzel bir pazarı var Maykop'un da. Fiyatları görmeniz açısından da size burayı bir kısaca gezdirmek istedim. Tabii her yerini göstermeyeceğim. Şimdi hadi dışarıya çıkalım. Arkadaşlar pazardan da çıktım şimdi gerçekten. Ya o kadar sıcak içten davranıyorlar ki. Здравствуйте. İnsanlar, yani abla içeride bana hemen şey verdi. Böyle bir peynir ikram etti. Saide ablayla da daha önce bir video çekmiştim. Tanıyorlar yani artık insanlar da beni burada. Sağ olsunlar. Peynir verdi, yani neredeyse 1 kilo para almadı o kadar ısrar etmeme rağmen. Şeyde de öyle yaptılar. Mesela orada yemek yedim, orada da aynı şekilde kimse para almadı. Vallahi çok sağ olsunlar, izliyorlarsa hepsine de yeniden selamlarımı gönderiyorum. Şimdi arkadaşlar tabii pazarları gezmeyi ben seviyorum. Pazarları hem de size göstermeyi de seviyorum. Gerçekten de burada yani bir şehri tanımak istiyorsanız, bir ülkeyi tanımak istiyorsanız aslında pazarlar, yani böyle işte doğal yerler, yerel yerler, yerel ürünlerin satıldığı yerler, orayı tanımak için birebir yerler oluyor. O yüzden girdim buraya. Hem fiyatları biraz göstereyim hem de insanların yaşayışını size daha fazla anlatayım diye. Bu bölümde Maykop'un yine merkezi caddelerinden işte pazarın olduğu bölge ve bir sürü dükkanlar görüyorsunuz. Her şeyin satıldığı yerler var. Oturma izniyle ilgili olarak da size son olarak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Eğer oturma izni alırsanız buraya, yani kalıcı oturum izni, benim şu andaki olan oturum iznim gibi, yani VNJ'yi alırsanız Rusya'da senenin yarısından fazlasını geçirmeniz gerekiyor. Yani 183 günü Rusya'da bulunmanız gerekiyor. Bunu da bilin. Burada alınan maaşlardan da biraz bahsetmek gerekirse asgari ücret 23.000 ruble, 25.000 ruble civarında. Ama genelde insanlar bu paraya pek çalışmıyorlar. Yani mesela şimdi yine az önceki söyleşide, tabii ben kamera arkasında konuştuğumda bana şey söyledi. Birinci aşçı günlük 4.000 ruble alıyormuş ve yardımcıları ise 2.500 ruble alıyormuş. 25 gün çalıştıklarını varsayarsak aşçı 100.000 rubleye çalışıyor. 50.000 lira yapıyor bu da. Özbekistan'dan gelmişler. Tabii Türk restoranları veya Türk aşçıları daha farklı olabilir. Onu da eğer öyle birisini bulursak onlara sormak lazım. Onun dışarısında işte garsonlar yine aylık 50.000-60.000 arasında bir paraya çalışıyor Maykop için. Tabii başka şehirlerde daha farklı olabilir. Şimdi Lenin Meydanı'na geldim burada. Tabii burası benim Maykop'ta en çok sevdiğim, keyif aldığım yerlerden bir tanesi ve size de burayı göstermek istiyorum. Tabii şöyle bakın. Muhteşem bir yer ve burada gezmesi, dolaşması gerçekten de keyifli. Maykop'la ilgili arkadaşlar bir de en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi tertemiz. Bakın yani az önce arka sokaklarını da gezdik biliyorsunuz. Gerçekten şehir tertemiz ve sonbaharın da etkisiyle çok güzel bir görüntüsü oldu. Bununla birlikte havası da çok güzel Maykop'un. Belki daha evvelki videolarda da söylemiştim ama yine hatırlatayım. Yani dünyada kişi başına yeşil alanın en çok düştüğü şehirlerden bir tanesi. Bu sadece tabii yeşil alanın çok olmasıyla alakalı değil, İnsanların da az olmasıyla alakalı biraz. Bir de şunu göstermek istiyorum. Bakın şöyle bir şey buldum şimdi. Arkadaşlar gözüme çarptı daha doğrusu. Uliçnaya Biblioteka, yani sokak kütüphanesi diyor. Şöyle bakın, insanlar bırakmışlar kitaplarını. Yani istiyorsanız herhalde buradan geliyorsunuz, evet, alıp okuyabiliyorsunuz. Okuyorsunuz, sonra herhalde buraya geri bırakıyorsunuz. Güzel bir uygulama. Eğer siz Rusya'ya gelirseniz çalışabilir misiniz? Biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Eğer zaten vasıflı meslek sahibiyseniz, yani doktorsunuzdur, mühendissinizdir, işte yazılımcısınızdır, ne bileyim profesyonel sporcusunuzdur. Bununla zaten VKS denilen oturum iznine başvurabiliyorsunuz ve onunla geliyorsunuz. Burada da 2 yıl
2 yıl süresince sürekli çalıştığınızda size VJN yolunu açıyor ve vatandaşlık yolunu da açıyor. Bu şekilde kalabilirsiniz. Eğer böyle bir yani özel vasıflı birisi değilseniz, bir sanatınız, bir zanaatınız varsa burada da yine iş bulabilirsiniz ya da iş kurabilirsiniz. Tüm bu çalışma izinlerini aldıktan sonra, oturma izinlerini aldıktan sonra. Geçen örnek vermiştim bir başka videoda. Mesela taksiciler burada. Yandex Taksi'de hemen arabanızla birlikte çalışmaya başlayabiliyorsunuz. Yani normal bir para kazanıyorlar. Mesela bu şehir için söyleyeyim. Benim burada yani tanıdığım var, hanımın akrabası yapıyor. Aylık 100-150 bin ruble arasında bir para kazanıyor burada. Bütün masraflarını çıktıktan sonra biliyorsunuz arabanın işte masrafları, benzini, işte bakımı falan gibi şeyleri çıktıktan sonra bu şekilde paralar kazanılabiliyor. Ya da geldiğinizde kuryelik yapabilirsiniz. Kuryeler iyi para kazanabiliyor. Yani Dostavka denilen daha birçok tabii firma var. Hepsinin ayrı kuryesi var. Bunlardan bir tanesinde çalışılabilir. Onun dışında da özellikle eğer berberseniz, kuaförseniz bence burada çok iyi para kazanabilirsiniz. Burada da arkadaşlar hediyeliklerin satıldığı yerler var. Şurada ileride bir Türk lokantası da var. Hemen şurası. Ve şurada da Adige bayrağını görüyorum. Adige Cumhuriyeti bayrağı görüyorsunuz. Az evvel Dursun tabii söyledi. Yani Türkiye'deki yaşam daha iyi falan dedi ama fiyatları da az çok gördünüz. Siz de değerlendirirseniz sevinirim. Bana kalırsa burası sanki alım gücü olarak biraz daha güçlü gibi geliyor. Arkadaşlar burada Türk kahvesi yapan bir kafe var. Daha doğrusu sahipleri Türk. Gezerken burada bir Türk arkadaşımızla tanıştım. O da sağ olsun konuşmak istedi. Şimdi sözü ona bırakacağım ilk olarak. Kısaca kendini tanıtır mısın? Tabii ki de benim ismim Yusuf. Türkiye'den yaklaşık 1 sene önce ben buraya geldim üniversite okumak için. Burada hazırlık sınıfını bitirdim. Rusça hazırlık derslerini bitirdim. İyi bir şekilde Rusça öğrendim burada. Hızlı öğrendim gayet. Konuşabiliyorsun. Tabii rahat bir şekilde konuşuyorum öyle zorlanmadan. Hangi bölüm okuyorsun burada? Ben burada Yabancı Diller Fakültesi'nde, Linguistik bölümünde, İngilizce, Arapça bölümünde okuyorum. İngilizce, Arapça. Evet. O zaman birçok dil biliyorsun. Tabii bende şimdi İngilizce var, Türkçe var, Rusça var. Arapça daha yeni başladım bölüme. Arapça derslerimiz daha yok. Kendi ana dilimden de biliyorum. Çerkesçe burada da. Çerkessin aynı zamanda. Tabii evet ben Çerkesçe biliyor Çerkes. musun? Çerkesçe artık daha iyi biliyorum. Eskiden Türkiye'deyken daha kötüydü, şimdi daha iyi. Ha, güzel. Türkiye'de de öğrenmiştin ama. Tabii Türkiye'de yani evde konuşulunca anne baba tabii doğal olarak ister istemez öğreniyor insan. Anladım. Peki şeyi soracağım ben. Bugün aslında bu videoda biraz yapıyorum. Burada hayat nasıl, işte fiyatlar nasıl, yaşamak nasıl bunları anlatmaya çalışıyordum. Sence burası nasıl Türkiye ile kıyasladığın zaman? Ya buranın şimdi rahatlığı bir başka. Yani burada tabii ki de bazı şeyler Türkiye'ye kıyasla daha pahalı, bazıları daha ucuz ama burada alım gücü çok daha yüksek. Birimlerden dolayı. Birim kazandığım paranın birimleri daha yüksek burada mesela. Burada günlük 3000 birim kazanıyorsun. Türkiye'de 1500 birim kazanıyorsun. Bu ikisi eşdeğer. Ama Türkiye'de 1500 birimi alabildiğinle burada 3000 birimi alabildiğin arasında dağlar kadar fark var. Peki şimdi sen burada yurtta mı kalıyorsun, kirada mı oturuyorsun, nasıl? Ben burada devletin yurdunda kalıyorum. Maykop şehrinde 4 tane devlet yurdu var. Bizim üniversiteye bağlı olan 4 tane devlet yurdu var. Üniversite bunları kendisi ayarlıyor. Senin burada yurtta kalmak zorunlu öğrenciysen eğer. Çünkü yapmıyorlar. Oturum, ikamet yapmıyorlar yurtta kalmazsan. Anladım, tabii. Senin şu an öğrenci vizesiyle gelmişsin. Tabii ben öğrenci vizesiyle Tabii. buradayım. Şimdi o zaman biraz onlardan bahsedelim. Yani Türkiye'den buraya üniversiteye gelmek kolay mı? Nasıl geldin sen onu Ya anlatır mısın? aslında çok kolay. Ya ben buraya zaten vatanımız ana vatan olduğu için küçüklükten beri hep böyle bir istek vardı zaten. 1,5 sene önce arkadaşlarımla ben bir gelip görme fırsatım oldu. Gezmeye geldik biz de buraya. Buraya geldim, Maykop'u gördüm ve dedim ki benim burada okumam lazım. Üniversite benim burada, hayatımı burada devam ettirmem lazım dedim. Ve bununla alakalı araştırmalar yapmaya başladım. Nasıl gidilir, nasıl gelinir, olur mu, olmaz mı derken aslında çok kolay. Türkiye'de herhangi bir üniversiteye girmekten çok daha kolay burada üniversiteye girmek. Evet, Türkiye'de liseyi bitirdim. Üniversite sınavına da girdim ben Türkiye'de ama Türkiye'de girdiğim üniversite sınavının burada hiçbir geçerliliği yok. Buradaki okula başlamak için ben mail attım üniversiteye. Belli başlı birkaç belgeler var onlar. Lise diploması, transkript belgesi ve pasaport çevirisi, apostilisi bunları yapıp
PDF olarak attım. Dedim ki bunlar benim belgelerim. Ben sizin okulunuzda hazırlık bölümüne başlamak istiyorum diye. Hemen de geri dönüş yaptılar. 35-40 günlük bir inceleme davet süreci başlıyor. Bu 35-40 günün sonunda davetiyeyi yolluyorlar. Bu davetiye ile birlikte vize ofisinden vize başvurusu yapıyorsun. Öğrenci vizesi için. Ki Rusya'nın güzel yanı da o, vizeleri çok rahat çıkıyor. Avrupa ya da vesaire diğer ülkeler gibi bekletmiyorlar ya da çıkmamak gibi bir durumu çok söz konusu değil. Rahat yani, daha rahat. Buradaki eğitim sence nasıl? Kalitesi nasıl yani? Ya eğitimi ben açıkçası beğendim. Hazırlıkta burada okudum şimdi, hazırlık sınıfında. Tamamen Rusça ders aldık. Başka hiçbir dil olmadan ve güzel öğrendim ben. Evet, zaten oturum izni alsan da mesela burada bir Rusça yeterlilik sınavına Tabii. girmen gerekiyor. Tabii Ben ki de de. ona girdim mesela. Ya bu aslında güzel bir şey değil mi? Çünkü Tabii. bir ülkeye yerleşiyorsan oranın dilini bilmen gerekiyor. Burada evet, dil bilmeden zor. Peki o zaman son sözler olarak senin söylemek istediğin başka bir şey var mı? Türkiye'deki Türk vatandaşlarına olur, Çerkezlere olur. Türkiye'deki özellikle Çerkez gençlerimize tekrar söylemek istiyorum. Ben bunu her yerde söylüyorum zaten. Buraya gelip üniversite okusunlar. Burayı görsünler, ana vatanlarının burası olduğunu farkına varıp burayla bağlarını kuvvetlendirmeye çalışsınlar. Burada üniversite okumak, Türkiye'de okumaktan çok daha rahat. Burada hayat çok daha rahat. Burada Türkiye'de olan sıkıntıların çoğu burada yok. Burada insanlar daha rahatlar, burada daha güvende hissederler. Zaten bir kere geldiler mi geri dönmek istemeyecekler bir daha. Evet, ben burada aktif olarak Türkiye'den gelmek isteyen Çerkes öğrencilere ben burada kağıt işlerinde yardımcı oluyorum. Onlar Türkiye'deyken ben burada üniversiteyle birebir iletişimim olduğu için, üniversitede çalışan görevli hocalarımızla da aram iyi olduğu için onların bütün işlerine ben yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiğince zaten. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol katıldığın için. Şimdi yine burada yaşayan Türk arkadaşlarımızdan bir tanesiyle de bir söyleşi yapacağız. Arkadaşlar yanımda da şimdi Şamil kardeşimiz var. Daha evvel kendisiyle bir söyleşi yapmıştım. Yaklaşık herhalde bir 6-7 ay oldu bu. Şimdi tabii bugünkü konumuz farklı. Onun da fikirlerini almak istiyorum. Artık burada yaşıyor, burada bir iş adamı yani daha doğrusu. Buranın işletmecisi. Sahibi miydin, değildin değil mi burası? Amcamın oğluyla ben birlikte. Ha, amcanın oğlu sen. Evet. Şimdi ilk olarak yeniden kendini tanıtırsan. Ben Şamil, Bursa'dan geldim buraya. Çerkessin. Evet, 3 senedir burada yaşıyorum. Şu anlık böyle. Nasıl, memnun musun peki buradaki hayattan? Evet, buradaki hayatta memnunum. Burada sakin, stabil bir hayat var Huzurlu. aslında. Huzurlu, diyorsun. evet. Ben de öyle düşünüyorum çünkü. Yani o kargaşa, gürültü burada yok. Bugün ben birazcık böyle işte fiyatları kıyaslayan bir video yapmaya çalışıyorum. Yani Evet, evet. Türkiye ile Rusya arasında. Rusya'da yaşam nasıl gibi. Sence nasıl yani, burada kiralar nasıl mesela, ev kiraları? Burada Kirada mı oturuyorsun? Evet, kirada. Burada kiralar Maykop için birazcık fazla. Ama tabii Türkiye ile kıyaslarsak daha uygun. Ne kadar veriyorsun mesela söylemende? 30 bin ruble. 30 bin ruble. Evet, aynen. 15 bin lira. 15 bin Merkezde TL. değil mi? Aynen, merkezde. Ki senin hayatın artık bu tarafta. Yani burada yaşıyorsun. Evet. Var mı? Evli misin? Evlilik? Yok, evlilik yok. Var Şu mı anda. öyle bir? Şu anda yakın zamanda yok ya. Peki buradaki şu dikkatimi çekti. Yani mesela dükkanların çoğusu Türkiye'de, yani Çerkez asıllılar mı açıyor burada dükkanları, yoksa mesela bir Türk vatandaşı da gelip dükkan açabilir mi burada? Açabilir, sadece belgeleri gerekiyor. Belgeleri tamsa açıyor ama genelde Çerkez asıllılar Değil mi? yani. Bizim Aynen. vatanımız, ana vatan diye Evet. siz geliyorsunuz. Çoğunlukla evet Çerkez asıllılar açıyor. Aynen. Peki Türkiye'ye bir şey söylemek ister misin? Son. Selam söylüyorum. Türkiye'ye, yarın ben de Türkiye'ye gideceğim. Hayırlı 2-3 haftalık, yolculuklar. evet. 2-3 haftalık bir tatil, sonra geri döneceğiz. Maykop güzel bir şehir arkadaşlar. Ben seviyorum yani burayı da aslında. Bence Rusya'da yaşanılabilecek şehirlerin en başında geliyor diyebiliriz. Yani duydunuz zaten burada yaşayan insanları da, gerçekten sakin ve sessiz bir hayat var burada. İnsanlar huzur içinde yaşıyorlar. Şehir küçük, trafik yok. Yani 3 tane araç yan yana gelse burada trafik oldu diyebiliyorlar. O yüzden şehrin bir başından bir başına yani 20-25 dakikada gidersiniz. Zaten dağlar, işte deniz 1 saatlik mesafede. O yüzden güzel yani, yaşanabilecek bir yer. Az önce öğrenci arkadaşımızla konuştuk, gördünüz, Yusuf'la. Ve ben de size biraz buradaki eğitim sistemini anlatayım bu bağlamda. Şimdi burada ilkokuldan başlayarak üniversiteye kadar insanlar 11 yıl okuyorlar. Oradaki notları ve bir sınava giriyorlar.
ve bununla birlikte üniversiteye kabul ediliyorlar ya da edilmiyorlar. Daha doğrusu oradaki puanlarına göre, notlarına göre üniversiteler onları kabul ediyor veya etmiyor. Mesela siz Moskova Üniversitesi'nde bir tıpa başvuracaksınız. İşte 80 üzerinde puanınız varsa bu okullara başvurabiliyorsunuz. Onlar da eğer isterlerse sizi alıyorlar, kabul ediyorlar. Yani puanlarınıza göre yeterliliğiniz varsa kabul ediyorlar. Sistem bu şekilde. Ama şunu da söyleyeyim. Eğitim sistemi olarak burada mesela ben son zamanlarda şeyi de duyuyorum. Yani daha doğrusu kime sorsanız aslında Sovyet zamanındaki eğitim sisteminin daha iyi olduğunu söylüyorlar. Söyleyeceklerdir size de. Bunun sebebi de şu arkadaşlar. İnsanlar çünkü Sovyetler zamanında disiplin olduğu için, daha fazla disiplin olduğu için insanlar daha iyi yetişiyorlardı diyorlar benim konuştuklarım. Bu da tabii ki işte daha iyi bilim adamlarının, işte hatta sanatçıların ve daha birçok şeyin çıkmasına neden olmuştu. O yüzden o zamanki eğitimin daha iyi olduğunu söylüyorlar ve hatta halen eğitim sisteminin o döneme döndürülmesi gerektiğini savunanlar da yok değil. Rusya'da arkadaşlar eğitim neredeyse 1-2 yaşından itibaren başlıyor diyebiliriz. Yani 3 yaşından itibaren başlıyor dersek doğru olur. Yani anaokuluyla başlıyor. Çünkü burada annelerin doğum izni 3 sene. Yani mesela 3 sene içerisinde örneğin bir çocuğu daha olursa 3 sene daha kullanabiliyor. Böyle de bir şey var. Anaokullarının mesela ortalama aylık fiyatı 5.000 ruble ile 7.500 ruble arasında değişiyor. Ya da ücretsiz olan devlet şeyleri de var. Anaokulları da var diye biliyorum. Son bölümde de arkadaşlar sizlere birazcık Rusya'daki sağlık sisteminden bahsetmek istiyorum. Rus vatandaşlarının arkadaşlar doğduktan sonra hemen sağlık sigortaları yürürlüğe giriyor ve her bir Rus vatandaşının sağlık sigortası var. Yani eğer başlarına bir şey gelirse, herhangi bir tedavi olmaları gerekirse, hatta ameliyat olmaları gerekirse sigorta bütün bu masraflarını ücretsiz olarak karşılıyor. Hatta yabancılar için de benzer bir şey geçerli. Benim de mesela şu an sağlık sigortam var fakat benim yani buranın vatandaşlarından tek farkı her sene bunu ücretiyle yeniletmem gerekiyor. Her yıl bunu işte şu anki zaman gibi yani buraya en başta söylemiştim oturma iznimin vergisini ödemek için geldim ve bu zaman diliminde tekrardan şeyi de yeniletmeniz gerekiyor. Sağlık sigortanızı da yeniletmeniz gerekiyor. Dolayısıyla herhangi bir problem yaşadığınızda sağlıkla ilgili ya da hastane işiniz olduğunda buradan ücretsiz olarak gelen yabancılar da yararlanabiliyorlar. Arkadaşlar yeniden göstermeden edemedim. Gerçekten hem şu güzelliğe bakın hem de sokaklara bakın. Yani tertemiz, demek ki bir yer, bir şehir temiz tutulabiliyor. Rusya'da hemen hemen gittiğim aslında bütün şehirler böyle. Gerçekten de temiz yani. Temiz bakıyorlar ve bu da çok güzel bir şey. Bugün sizlerle Maykop'u gezdik. Ve Rusya'daki hayatı, genel yaşamı, fiyatları, meslekleri birçok şeyi anlattığımı düşünüyorum. Tabii değinmediğim şeyler varsa ya da sizin sormak istediğiniz, aklınıza gelen konular varsa lütfen bana yazın, yorumlarda sorun. Elimden geldiğince tüm yorumları yanıtlamaya, cevaplamaya çalışıyorum. Eğer siz de sorarsanız elimden gelen yardımı yapmaya çalışırım. Video biraz fazla uzamış olabilir ama lütfen sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Ve tabii ki bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ben şimdi Krasnodar'a gideceğim. Daha doğrusu şimdi otogara gidiyorum. Oradan Krasnodar'a döneceğim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın.